Siemano, z tej strony Jobak. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak wymienić sprężynę centralną w naszym sprzęgle. Będzie nam potrzebny do tego klucz francuski i oczywiście nasze sprzęgło. Kluczem łapiemy tą nakrętkę znajdującą się u góry sprzęgła i odkręcamy. Trzeba uważać, bo gdy śruba się odkręci, sprężyna wystrzeli do góry razem ze sprzęgłem. Można się nieźle wystraszyć. O tym mówiłem. To jest nasze sprzęgło Malossi. To jest nasza sprężyna centralna. A to jest nasz korektor. Radzę od razu sprawdzić, czy nie posiadam luzu na korektorze. Jeśli takowy luz mamy, nie radzę go zakładać. Ja kiedyś to zrobiłem i pasek nie wytrzymał 4 km. Spalił się po prostu. Tu już mamy wszystko zrobione. Wkładamy to z powrotem i składamy. Ja pokażę bez sprężyny, ponieważ sam nie jestem w stanie naciągnąć tego sprzęgła. Wkładamy, tu są takie specjalne nacięcia. I skręcamy do oporu, jak umiemy ręką. W ten sposób wystarczy, nie odkręci się. Musicie też patrzeć na, są różne długości sprężyn centralnych. Kiedyś założyłem jeszcze dłuższą od tej i pasek po prostu nie umiał wejść w górę, przez co zaczął się klinować i po pewnym czasie się zerwał. Są jeszcze mniejsze sprężyny seryjne. Tą dostałem razem z wariatorem. Kręci od dość dużych obrotów. Ale jakoś na nią nie narzekam. Daję radę. To tyle w poradniku. Dzięki. Cześć.